Oke, selamat datang di Kawanua Baku Sedu Show. Yoi. Hari ini ngoni akan ditemani oleh saya sendiri, Rizal Akuba. Sekarang ini di Manado ada yang rame bahas apa sekarang? Kemarin ada yang viral itu, aduh, video yang kita sih belum bauni ya, itu depe video itu. Cuman kita pe Facebook itu penuh samua dengan, oh, kubur, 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 kubur. Samua kubur. Kita tanya-tanya, sapa yang mati ini? Samua bahas kubur, eh. Ini, dan setelah kita telusuri, ternyata itu ada video yang tidak pantas dilihat oleh orang-orang, ya, banyak orang lah begitu ya. Ya, kalau ngoni so tau, tapi arah dan tujuan ke mana, ya itu ya. Menurut kita sih, torang ini kan depe, mo bilang pelaku atau korban sih? Ya, pelaku lah. Depe pelaku itu atau depe korban itu dia masih umur di bawah umur ya. Jadi menurut kita stop jo ngoni bagikan-bagikan depe berita atau stop bully pa dia karena kasiang dia itu ya masih mencari depe jati diri ya. Jadi mungkin depe jati diri pengen menjadi pemain film ya, torang nintau ya. Kita nda mo bahas Baku Sedu ini karena ini adalah masalah serius tentang mentalnya orang ya. Jadi torang cukup kase support pa dia, semoga dia nyanda terjerumus lagi di hal-hal yang nyanda bagus ini ya. Bisa ngoni cari jati diri tapi di hal-hal positif. Maka dari itu torang kase panggung buat ngoni di Kawanua Baku Sedu Show, di mana di sini ngoni bisa berkreasi, ngoni bisa kase tunju ngoni pe skill apapun itu ya. Ya, stand up comedy, baca puisi, nyanyi, dance, semua torang kase wadah buat ngoni di Kawanua Baku Sedu Show. Kalau begitu, langsung saja. Yang pertama ini ada stand up comedy, penampilan stand up comedy. Yang pertama ada Oscar. Kasih tepuk tangan. Perkenalkan, ta pe nama Oscar Leohang. Supaya torang boleh lebe akrab, ngoni boleh pangge kita Gots, boleh pangge Patkai, yang penting jang pangge bakalae. Nya mo lari, orang Sanger ini, kawan. Cuman itu kalu ngoni, kalu ta pe sebe laeng. Kalu ta pe sebe nyanda pangge nama. Dia pangge dengan tiop mulu. Kong setiap depe tiop mulu itu ada depe fungsi masing-masing. Jadi kalu dia cuma satu kali, dia cuma, nah, itu berarti bli akang depe roko. Kalu dia badua kali, itu pangge makang. Kalu dia komaling so banya kali, itu so pangge bakalae. Bukang anjing sto, Pak, no. Aran ta pe sebe itu. Cuman mungkin karena kita makin hari makin besar, begini. Tidak. Makin hari kita makin besar, jadi ta pe sebe so nda jaga pangge dengan tiop mulu, ta pe sebe so pangge nama pa kita. Cuman sama, depe fungsi sama dia. "Oscar!" Nah, itu bli le depe roko. Kalu dia dua kali, "Oscar, Oscar!" Itu pangge makang. Yang terakhir, "Oscar, Oscar, Oscar. Sini, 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 Oscar, Oscar." Sama jo. Sama. Nyanda ada yang beda. Cuman bacerita orang tua, akhir-akhir ini kita suka, apa ya, heran atau resah mar, pokoknya mengenai orang tua yang jaga se sombong depe anak berlebihan, dang. Biasa kan so baku kumpul, tanta satu so mulai, ta pe anak baru 1 tahun, baru 2 tahun, so boleh bahitung 1 sampe 10. Pe jago skali. Kong kalo ada tanta deng depe anak di situ, ni mo kalah to? Iyo, ta pe anak le, masih 6 bulan, dia so tau bahitung 1 sampe 10 dalam bahasa Inggris. Tanta terakhir, ta pe anak pas lahiran, dia keluar sandiri, mai. Nyanda bantu bidan. Tapi maksud biasa aja, jangan terlalu berlebihan. Itu berlebihan, lebay. Karena Rafathar saja yang masih dalam bentuk janin, Ya toh? Raffi nyanda, ta pe anak masih bagini so jadi artis, nyanda. Karena Raffi nya bergaul deng tanta-tanta tadi. Coba kan, Raffi bergaul deng tanta-tanta tadi pasti tajangke. Mai. Huh, tanta-tanta. Apa ya yang bikin kita, ada le yang bikin kita heran itu kalau contoh misalnya begini, kita gode, kita gode, orang bilang, "Eh, gode ngana." Yang kita heran itu orang yang pembelaan dari orang itu berlebihan menurut kita. Misalnya, "Eh, gode ngana," dia so pembelaan. "Biar jo kita gode, yang penting bukan ngana yang ja se makang." Eh, dia cuma bilang ente gode, bisa. Nyanda bilang dia se abis depe nasi di dapur. Nyanda. Ada lagi, "Eh, itang ngana. Eh, itang ngana. Eh, inga, cingke kalu budo nyanda harga." Ente kan bukan cingke, bajingan, maksudnya, dang. Ente kan manusia, kawan. Jangan terlalu berlebihan. Baru apa le? Cingke, cingke. Kita akan emosi, kita akan emosi kalau tadi dorang bilang, "Ih, ini baru bilang badan, six pack." Padahal kita gode, toh. Kita akan lebih emosi ke situ. Atau orang bilang, "Ini baru bilang kuli, da pake skincare apa ngana, itang skali, jago. Ta fans kuli-kuli bagini." Itu malahan itu yang bikin, deng kiapa kok torang harus emosi, harus torang tanggapi, padahal itu hal-hal yang betul, dang. Kalau orang bilang gode, ya terima. Kalau orang bilang itang, ya sudah, so bagitu dari lahir. Nda usah mo pembelaan-pembelaan yang berlebihan. Cuman akhir-akhir ini le kita suka jaga menghayal, ta pe hobi-hobi menghayal. Kaks. Ta pe hobi menghayal, saking kita menghayal, kita pernah maso di WC, dan untuk ngoni, pasti ngoni pernah menghayal begini. Ini umum, hayalan yang umum. Ini kong dapa doi di jalang, ya. Atau ini kong dapa doi dari langit. Kong nda sampe situ. So berbagai-berbagai. Padahal cuma menghayal. Dapa 5 miliar, so se berbagai, 200 juta for rumah. Pernah, pasti ngoni pernah. 50 juta beli tanah lah, atau 200 juta ulang beli oto, yo. Berlebihan skali. Kita pernah maso WC, kan kita lama skali kita kalo di WC, lama skali. Sampe Ajus babatoki lantaran kita saking lamanya kita di dalam WC. Tok, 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 tok. "Oscar, Oscar, pe lama." Bilang, "Ma, tunggu, masih ada 300 juta." Masih sementara menghayal, so baganggu, eh. Ma ulang. "Eh, eh, jang terlalu banyak baku sedu, cepat jo. Mama le suka menghayal ini." Oh, bilang ke kalo suka menghayal, ma. Iyo, ta kaluar. Bagitu. Mama ini. Mar, BTW, boleh kita mo baca Pancasila? Kita mo ba Pancasila dulu. Pancasila. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Apa, Kaks? Ada so sila kalima? Oh, ada, kang. Memang kadang pejabat suka lupa ada sila kalima. Begitu jo dari kita. Terima kasih, Oscar Leohang.